Witamy Państwa bardzo serdecznie. Witamy Was z Mysłowic na 7. gali Silesian MMA Challenge w Mysłowicach. A witają Państwa Artur Kornik-Sowiński I Łukasz Stanek. Dzisiaj Silesian ponownie gości w Mysłowicach. Przed nami 9 pojedynków w różnych formułach. Mamy formułę MMA, która odbędzie się na poziomie semi-pro, ale również na zawodowym. No i walka wieczoru w K1. Dokładnie tak, K1, małe rękawice, więc to na pewno ciężkie uderzenia będą szły w tej walce i na pewno będą sporo zawodnicy obrażeń odnosić, no bo umówmy się, małe rękawice rządzą się swoimi prawami, nie jest to typowe K1, jak są rękawice dużo większe. Tak, i mamy dwóch bardzo doświadczonych, dobrych wojowników, ponieważ zmierzy się Mariusz Radziszewski z Patrykiem Heblem. Mariusza Radziszewskiego nie trzeba tutaj przedstawiać na Śląsku, bo myślę, że wszyscy bardzo dobrze znają, bardzo doświadczony zawodnik w MMA. Chyba zdrowie delikatnie nie pozwala mu na to, żeby toczyć pojedynku w MMA, dlatego wybrał sobie pojedynek w K1. Ale zobaczymy. Wiemy, że zawsze w stójce sobie radził bardzo dobrze. Dostaje naprzeciwko siebie zawodnika, który z tego co wiem z K1 się wywodzi, więc będzie to też dla niego bardzo dobry sprawdzian. Dokładnie, i na pewno walka będzie bardzo widowiskowa. Poza tą walką w K1 mamy walki w MMA, tak jak wspomniałem, od semi-pro poprzez już te zawodowe MMA, również przestrzał, jeżeli chodzi o kategorie, ponieważ mamy walki w tej najniższej 61-kilowej kategorii, ale również mamy kategorię Open, gdzie Mateusz Paskuda podejmie Dariusza Sergieja, więc tutaj mamy, powiedzmy, taki też dość mocny pojedynek ze względu na to, że Dariusz nie jest zawodnikiem wagi ciężkiej, on jest tym takim troszkę lżejszym jednak zawodnikiem. Z kolei Mateusz Paskuda, no potężny zawodnik. Dariusza mogliśmy już obserwować. Tutaj ja przypomnę, że on tutaj debiutował razem w walce z Tańculą. No i wtedy dali naprawdę panowie bardzo dobry pojedynek. Tam dużo obrażeń z tego co pamiętam było w tej walce i jak u jednego, tak i u drugiego, więc widać, że Dariusz na pewno tutaj serducho zostawi. Tak, zdecydowanie. No i oczywiście są zawodnicy, na których ja szczerze mówiąc najbardziej czekam. Między innymi Kamil Warzybok, czy tutaj mamy wchodzącego po raz drugi do klatki Silesian MMA Cypriana Wieczorka, również, który zmierzy się z Patrykiem Martinikiem, zawodnikiem no, również bardzo doświadczonym. No, generalnie jest to starcie, które mogłoby się odbyć na gali KSW, czyli największej organizacji w Europie. Mamy ich tutaj, więc tylko się cieszyć z tego widowiska. Zobaczymy, tutaj pewnie panowie nam pokażą MMA na najwyższym poziomie. Tak, Cyprian Wieczorek jest zawodnikiem, który bardzo dobrze rokuje. On rozpoczął swój debiut zawodowy na gali KSW, zresztą swoim klubowym kolegą. Potem wznowił starty semi-pro, które moim zdaniem dały mu odpowiednie doświadczenie. No i dzisiaj czas na kolejną walkę zawodową. Cyprian młody zawodnik, rozwija się z walki na walkę, to widać, jego potencjał się rozwija całkowicie, więc nic tylko czekać na kolejny jego występ. Mamy to dzisiaj przyjemność, będziemy mieli to oglądać. A przejdźmy sobie do następnych walk. No tak jak mówiłeś, mamy różne kategorie wagowe. Samą galę otworzy pojedynek właśnie tej najniższej kategorii wagowej, 61 kg. Tutaj Dawid Szudrowski podejmie Oskara Poznaniaka. No, można powiedzieć, że te walki w tych najniższych kategoriach wagowych dają niesamowite tempo. Chłopaki są mega wydolni, są na pewno elektryzujący, są mega szybcy, więc takie widowiska się bardzo fajnie ogląda, więc zobaczymy, czy chłopaki, nie wiem, będą chcieli tutaj nas uraczyć walką w stójce, czy będą
decydować się na to, żeby sprowadzić walkę do parteru. No i teraz przechodzimy na transmisję, czyli wchodzimy w ogólnodostępny. Ale tak jak powiedziałeś, ta kategoria rządzi się tym, że właśnie jest bardzo, bardzo efektowna, dlatego dzisiaj aż 3 walki w kategorii 61 kg. W hali w Mysłowicach gala Silesian MMA, a więc Silesian MMA odsłona 7. Przygotujcie się na wielkie grzmoty, pełna moc! Ja nazywam się Mateusz Nosek. Ja nazywam się Adrian Walczek. Szanowni Państwo, dobry wieczór. Kłaniamy się nisko wszystkim widzom zgromadzonym w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Mysłowicach. Witamy również wszystkich widzów, którzy oglądają transmisję z gali za pośrednictwem systemu pay-per-view. Przed nami wieczór pełen sportowych i miejmy nadzieję krwawych emocji. Niech znów tutaj nastąpi śląskie tąpnięcie w klatce Silesian MMA. Szanowni Państwo, dzisiaj będziemy świadkami 9 pojedynków. 3 pierwsze walki to walki na zasadach MMA, semi-pro, następnie 5 pojedynków zawodowych na zasadach MMA i w walce wieczoru zobaczymy dość nietypowe starcie na zasadach K1. Dlaczego nietypowe? Ponieważ będzie to starcie w małych rękawicach zakontraktowane na dystansie 3 rund. 2 pierwsze rundy po 3 minuty, trzecia runda zakontraktowana na dystansie 10 rund. A my już teraz, szanowni państwo, jesteśmy gotowi do tego, by przedstawić wam głównych bohaterów gali Silesian MMA 7, ale najpierw chcemy usłyszeć publiczność. Szanowni państwo, tam czekają zawodnicy. Czy jesteście gotowi? Doskonale. A zatem nie przedłużając, czas poznać wszystkich zawodników dzisiejszej karty walk. Reprezentant klubu MMA Tadores Katowice, Dawid Szudrowicz. Jego przeciwnik, reprezentujący klub Spartacus Rzeszów, Oskar Poźniak. Z klubu Shark Top Team Szymon Kasprzyński. Jako następny reprezentant klubu MMA Tadores, Krzysztof Gładysz. Kolejny reprezentant MMA Tadores Katowice, Kamil Nieckula. A jego przeciwnik z klubu Octagon Team, Kacper Kaczmarek. Z klubu Natal Green Team, Kamil Warzybok. Oraz klub Fighter Lemborg, Mateusz Miotkę. Reprezentujący Shark Top Team, a także Spartan Chorzów, Michał Szydłowski. I jego przeciwnik, Centrum Sportów i Rekreacji Agatus, Dawid Siwek. Reprezentujący Silesian Cage Club oraz Spartan Knurów, Marcin Maleszewski. Oraz Turbo Fight Division, Denis Trojan. Czas na bohaterów 3 ostatnich walk dzisiejszej gali Silesian MMA 7, reprezentujący Crosscore Gdańsk oraz Wataha Płock, Mateusz Paskuda! Oraz reprezentant Underground Warszawa Wola oraz Landowski Akademia Boksu, Dariusz Sergiej! Z
z klubu Silesian Cage Club Cyprian Wieczorek. Oraz przeciwnik Octagon Team Cieszyn, Patryk Martinik. A już teraz przed Państwem bohaterowie walki wieczoru. Reprezentant Shark Top Team Mariusz Radziszewski. A naprzeciw stanie reprezentant klubu Muay Thai Fight Club Gdynia, Patryk Hebel. Szanowni Państwo, prosimy o wielkie brawa dla wszystkich bohaterów dzisiejszej gali Silesian MMA 7. Zawodnikom bardzo dziękujemy. To jest czas na to, abyście przygotowali się do swoich pojedynków. A my jeszcze, szanowni Państwo, w imieniu organizatorów chcielibyśmy gorąco podziękować wszystkim naszym sponsorom oraz partnerom tego wydarzenia. Sponsorem strategicznym jest firma HotPay, oficjalnym dostawcą cateringu dietetycznego, diety od Brokuła. Podziękowania dla miasta Mysłowice na ręce pana prezydenta Dariusza Wójtowicza. Podziękowania również dla Mosir Mysłowice. Uwielbiamy wracać do tej hali, uwielbiamy spotykać się z mysłowicką publicznością, z publicznością z całego Śląska przy organizacji Gale Silesian. Dziękujemy również sponsorom Motostal Silesia, Eko Okna, MD Dom, Meble Heban, Panomedia, Grupa Wolf, Mega Group, Miwo Transport, Przeliczkosztorys.pl, Show Your Strength, Zintegrowana Służba Ratownicza, DBX Bushido, bojowisko Paintball, Combiasty Wideo, Klub Pomarańcza, PJJ Family, a także Max Gym Mysłowice. Bardzo Wam dziękujemy za pomoc w organizacji gali. A już teraz, moi drodzy, czas na miły akcent muzyczny. Wielokrotnie występowała już przed Państwem podczas gali Silesian MMA. Tak będzie też tym razem. Wyjątkowo piękna, utalentowana Monika Kliś przed Państwem. Jabłko i grzech, tak musi być. Wojna i śmiech, zaraz po niej zieleń i brąz, płomień i dym, żebrak i król w koronie. Słońce i grat, po życiu sen, światło i mrok, ramię w ramię, szampan i gaz, po życiu sen i nic ci już nie zostanie. Daj mi dłoń, tak daleko port, gdzie dziś dom, gdzie ulica słońc. Aleją gwiazd, aleją gwiazd, biegniemy Bóg do gęsta, pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam. Dzień potem tak, luz potem blues, ping potem pong, zawsze razem zachód i wschód, dziadora mróz, anioł i stróż idą w parze. Jabłko i grzech, tak musi być. Wojna i śmiech, zaraz po niej zieleń i brąz, płomień i dym, żebrak i król w koronie. Daj mi dłoń, tak daleko port, gdzie dziś dom, gdzie ulice słońc. Aleją gwiazd, biegniemy, Bóg drogę zna.
pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam. Dziękuję bardzo. Kazałeś mi wciąż zakładać nową maskę, bo i tak wiedziałeś, że tylko przy tobie zasnę. Twoje manipulacje, wizualizacje, wszystko mi jedno. Chciałeś mieć Scarlett? Ha, lecz wiesz, że to piekło. Poświęciłam ci życie i teraz depresja. Grząd niskodomowe, a ty co łyk imprezka. Rodzice mówili mi zostaw, a serce na przekór wciąż zostań. Każdy ją chciał, potem się bał, powiedział co miał. Za późno już wiesz, nie cofniesz się. Takie jest życie. Zrobię surprise, ja lecę po hajs. Tutaj na bicie, kochanie, ty wiesz, że świecę tu jak gwiazda na szczycie. Poświęciłam ci życie i teraz depresja. Grząd niskodomowe, a ty co łyk imprezka. Rodzice mówili mi zostaw, a serce na przekór wciąż zostań. Chciałeś mieć to wszystko tylko dla siebie. Pannę, pieniądze i zabawę ostrą jak w niebie. To twoja karma, moja trauma. Zwalczę ją gniewem, a ty i tak zostaniesz sam. Pozdro dla ciebie. Poświęciłam ci życie i teraz imprezka. Grząd niskodomowe, a ty załamkaj kreska. Rodzice mówili mi zostaw, a serce na przekór wciąż zostaw. Poświęciłam ci życie i teraz imprezka. Grząd niskodomowe, a ty co łyk imprezka. Rodzice mówili mi zostaw, a serce na przekór wciąż zostań. Dziękuję bardzo. Pięknie dziękujemy. Monika Kliś otworzyła muzycznie naszą galę Silesian MMA 7, a już teraz, szanowni państwo, czas zaprosić do naszej klatki bohaterów pierwszego pojedynku otwierającego dzisiejsze wydarzenie. A będzie to walka na zasadach MMA Semi-Pro, kategoria wagowa 61 kg. Sponsorem tego pojedynku firma HotPay. A już teraz do narożnika niebieskiego zapraszamy 17-latka, mierzącego 175 cm, ważącego 59 kg i 800 gramów. Reprezentant Matadores Katowice, Dawid Szudrowicz! Ja tak jak ty, chciałem tu wszystko mieć. Po co i pierdolić system. Lecz na ogonie mam, lecz na ogonie mam, lecz na ogonie mam. Przesiągłem brudem tym, wszędzie poczujesz ten dym. Widział twój ojciec, widział jego syn. Szanuj swe życie, nie wtykaj nosa, nie w swoje sprawy. I nie idź drogi, nie da ci to nikt, nie przejebie zdrowej krwi. Jak masz resztkę wiary, niech cię na nogi postawi. Życie mnie nie rozpiesza. Oddaję nosę w plecach, doświadczenie na plecach. Nie rozmuszałem się bić, a to przecież tylko mały dzieciak, który chciał się uśmiechać. Dziś gotów jest zabić człowieka. Tak jak ty też, chciałem to wszystko mieć. Forsa i pierdolić system. Lecz na ogonie mocy, lecz na ogonie mocy, lecz na ogonie mocy, lecz na ogonie mocy, lecz na ogonie mocy. Świeżo napisane wersy, świeżone rymy, które na blok. Nie muszę iść na robot, ale zawsze przeciągnął go pot. Nie chcę już wracać do tego, co było, minęło jak prysło. Wciąż podkładali mi kody pod nogi. Dzisiaj widzą, że było. Wybaczy mi Boga, nie sąd. Wybaczy mi Boga, nie sąd. Muzyka otwiera mi drogę na przyszłość. Wybaczy mi Boga, nie sąd. Co było, minęło, na serio
Słabość do słów, do ich wielkich dup. Dziś mam czyste sumienie do wyboru setki dróg. Ja tak jak ty też chciałem to wszystko mieć. Forsa i pierdolić system. Lecz na ogonie mam psy. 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 Panie i panowie, oto wasz zawodnik, Dawid Szudrowicz! A jego przeciwnikiem w narożniku żółtym będzie 17-latek mierzący 178 cm, ważący 61 kg i 400 g, reprezentujący Spartakus Rzeszów, Oskar Poźniak! Nie jestem z tych, co by dali za wygraną. Szansę łatwo przespać, dlatego wstaję rano i wiem, że dojdę tam, gdzie chciałem pomału. Mnie nie interesuje siano, mnie interesuje laur i trenowałem, gdy wyspaliście smacznie, żeby być gotowym, kiedy wreszcie to się Mam w sobie iskrę i ciekawość świata. Trochę jak to piskle, które już by chciało latać. Mój czas jest teraz, nie muszę spać na hajsie, wystarczy mi materac i żyć w zgodzie z sobą aż do ustanej śmierci, żeby na końcu znieść Wiktorię jak Churchill. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Bóg mi świadkiem, ja przyszedłem, żeby wygrać. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Ja przyszedłem, żeby wygrać. Bóg mi świadkiem, ja przyszedłem, żeby wygrać. Droga na szczyt, często wiedzieć się Siódma gala Silesia MMA niepewności, żeby kiedyś rozpoczęta. Zaczynamy walką semi-pro 17 lat. Jeden z Katowic, drugi z Rzeszowa. Chłopaki mają bardzo podobne warunki fizyczne, 175 cm wzrostu Dawida Szudrowicza i 178 cm Oskara Poźniaka. Dawid Szudrowicz wraca już drugi raz do klatki Silesian MMA, żeby odbudować się, zaznać smak zwycięstwa pierwszego na zasadach semi-pro. Zobaczymy, czy się mu to uda. Naprzeciwko niego Oskar Poźniak, który już te zwycięstwo w semi-pro odniósł. I jak słyszymy, Dawid ma tutaj bardzo wielu kibiców. Walka MMA Semi-Pro. Na pewno chłopaki są mocno zmotywowani do tego, żeby tutaj dać nam show. Jak wspominaliśmy wcześniej, kategoria wagowa 61 kg, więc na pewno warto tutaj nie mrugać i skupić się na tym, co będzie działo się w klatce. Dokładnie, kategoria 61 kg. Cechuje się tym, że zawodnicy są bardzo dynamiczni. No i te walki zazwyczaj trwające na długim dystansie nie tracą na atrakcyjności ze względu na to, że panowie mają ten tlen w płucach. Umówmy się, no, ilość mięśni jest delikatnie mniejsza niż u tych zawodników, co walczą w kategorii Open, więc I dużo... tłuszczu również. Dokładnie, więc mają dużo mniej zapotrzebowania tego tlenu, żeby dostarczyć do uzupełnienia komórek tlenem. Jeszcze raz zwróćmy uwagę, w niebieskim narożniku Dawid Szudrowicz, w żółtym narożniku, ponieważ tutaj nie ma czerwonego, na Silesian MMA jest żółty i niebieski, więc w żółtym narożniku mamy reprezentanta Spartakus Rzeszów Oskara Poźniaka. Sprawdzenie klatki, sędzia gotowy i zaczynamy pierwszy pojedynek. Standardowo piąteczka na początku i jak to pewnie z reguły bywa, chłopaki zaczną od delikatnego rozpoznania, żeby potem wziąć i rzucić to, co przygotowali na ten pojedynek. Widać tutaj te parę centymetrów przewagi Oskara Poźniaka. Robi tutaj malutką przewagę. Bardzo dobrze pracuje sobie z dystansem Oskar Poźniak. No ale widać tą dynamiczność, widać ten elektryzm zarówno u jednego, jak i u drugiego.
Na tą chwilę Dawid taki zamknięty troszkę pod tą klatką, chociaż teraz uruchomił się w ataku, odzyskał środek klatki. W tych walkach z tymi pro też warto zauważyć, że te rękawice, w których walczą zawodniki, są delikatnie większe od tych, co walczą zawodnicy w zasadach zawodowych. Tutaj są młode chłopaki walczące, więc będą na pewno czerpać z tego jak najwięcej. Tak, przypomnijmy, że zasady semi-pro różnią się od tych zawodowych nie tylko tym, że rundy trwają krócej, bo tylko 3 minuty, ale również właśnie sprzętem, czyli rękawice są nieco grubsze, no i oczywiście z zasadami, tak, nie wszystko co wolno w zawodowstwie, wolno w semi-pro. Bardzo śmiało tutaj sobie poczyna Oskar Poźniak, bo mimo wysoko podniesionych rąk zbiera często uderzenia, ale tak jakby to w ogóle nie robiło na tym wrażenia, tak jakby tak naprawdę każde uderzenie sprawiało, że on się jeszcze bardziej na ten pojedynek nakręca, takie mam wrażenie. Tak, zwróćmy uwagę, że Oskar tutaj bardzo dobrze czuje dystans, on ma tam takie poruszanie nieco z taekwondo, ustawione jest mocno bokiem, ale dzięki temu właśnie bardzo dobrze pracuje na odskoku, tak jak w tej chwili to nie jest zawodnik, który lubi przyjmować ciosy, on lubi ich unikać. Jest wysoki i korzysta z tego dystansu, to widać i czuje to na pewno. Widać tutaj, że Dawid Szudrowicz cały czas stara się dobrać jakimś cięższym uderzeniem do głowy Oskara, ale ten, chociaż jak na zaprzeczenie moich słów, lewy sierpowy doszedł do głowy Oskara. No teraz był low kick. Ten low kick moim zdaniem jest dobrą receptą na Oskara, ze względu na to, że jeżeli spojrzymy na pracę nóg obydwu zawodników, to zawodnik w żółtych spodenkach, czyli Oskar, zdecydowanie lepiej pracuje, zdecydowanie więcej tych kroczków popełnia. On tak naprawdę decyduje, czy walka jest toczona w dystansie, czy tak jak przed chwilą w clinchu. Ależ otwarła nam się ta walka, chłopaki. Już od dobrej minuty cały czas wymieniają uderzenia, ale tam mam wrażenie, że doszło kopnięcie na tułów. Chociaż szybciutko pozbierał się po tym Dawid Szudrowicz, nawet nie za bardzo dał oznak tego. Jest w pojedynku dalej i mamy wycięcie, bardzo ładnie. Podrażniony troszeczkę Oskar tą wyciągą. No, bardzo ładna nam się prezentuje ta pierwsza runda. Tak, bardzo szybko minęła, a to jest Tak. najlepszy wyznacznik tego, czy runda była dobra. No zobaczymy, co teraz trenerzy w narożnikach podpowiedzą swoim zawodnikom, co trzeba zmienić. Wydaje mi się, że tutaj na pewno Oskar bardzo ładnie kontrolował ten dystans, ale Dawid nie zostawił, nie był mu dłużny, bo bardzo ładnie też oszukiwał go tym dystansem i przełamywał to. Tutaj mamy jeszcze powtórki najlepszych akcji. No tutaj jest ta wymiana, kiedy jeden i drugi postanowili atakować. Tu O, tu bardzo ładnie ładny podbródek. Bardzo ładnie w tempo przede wszystkim. Na pewno odczuł to Oskar. No naprawdę bardzo ładnie tutaj chłopaki to zaczęli tą pierwszą rundę. Bardzo ciężko wskazać w ogóle, kto wygrał tą rundę. Ja bym się tego nie podjął, więc troszeczkę nie zazdroszczę tu sędziom, bo wymiany były naprawdę ekscytujące. Ciężko tu w ogóle ocenić, kto z tych wymian wychodził zwycięsko, bo zawodnicy, tak jak wcześniej wspomniałem, obaj nie naruszeni za bardzo. Nie pokazywali, że odczuwają te ciosy. Bardzo ciekawi mnie aspekt, który pierwszy z zawodników będzie starał się przenieść walkę do parteru. Ze względu na to, że tak jak wspomniałeś, ta runda pierwsza była bardzo wyrównana, ale była również całkowicie stójkowa. Więc tutaj no, nawet jeżeli chodzi o zaznaczenie rundy dla siebie u sędziów, to sprowadzenie byłoby bardzo dobrym pomysłem. Widzimy, że rzucanego po środku po raz drugi, zresztą runda druga. Oskar próbuje przejąć środek oktagonu, czyli kontroluje pole walki. Ale Dawid próbuje teraz sam wrócić na środek i zapunktować tym u sędziów. Ja generalnie, odnosząc się do tego, co powiedziałeś, Artur, życzyłbym sobie, żeby ta walka trwała stójce, bo te wymiany są naprawdę imponujące i tempo tych wymian jest imponujące. Drugi potężny cios od Dawida Szudrowicza ląduje na głowie Oskara. Już widać, że troszeczkę więcej szacunku mają do swoich pięści panowie. Ładny taki długi prawy Oskara. Widać, że młodość tutaj pokazuje. Chłopaki nie mają nic do stracenia. Każdy chce się pokazać jak najlepiej. Każda akcja tak naprawdę trafiona przez swojego przeciwnika musi zostać szybko tak naprawdę z odpowiedzią. No, chłopaki chcą tutaj pokazać, że to on jeden i drugi jest zwycięzcą. Naprawdę bardzo dobrze się to ogląda.
No i mamy tutaj taki właśnie pojedynek, gdzie są prezentowane dwa odmienne style stójkowe. Z jednej strony mamy Oskara, który ma bardzo nisko ręce, ale bazuje na odskoku, doskoku. Z drugiej strony mamy Dawida, który jest bardziej stabilny na nogach i czeka na takie mocniejsze uderzenie. Delikatnie moim zdaniem zaczyna tutaj Dawid Szydrowicz przeważać w tych wymianach stójkowych, bo tak naprawdę każdy cios ostatni, który kończy akcję, ląduje od Dawida Szydrowicza na głowie Oskara. Zdecydowanie celniejszym zawodnikiem w tej drugiej odsłonie jest Dawid niż był w pierwszej, ze względu na to, że Oskar chyba troszkę się już zmęczył i jego praca na nogach już nie jest tak efektowna i efektywna jak w pierwszej rundzie. Ale znowu nam się zaczyna ta ciężka wymiana. O, próba Dawida. O, kolano tam weszło na potężne korpus. kolano. Czy wyjdzie z tego Dawid? Bo to już tak naprawdę drugie uderzenie, które... Oj, trzecie, które ląduje na korpusie Dawida. No, w tarapatach Dawid musi wziąć się do pracy, jeśli nie chce, żeby sędzia przerwał tego pojedynku. Podłączony Dawid Szydrowicz, czy on wykończy to Oskar Poźniak? To będzie I koniec, chyba to jest będzie koniec tego tak pojedynku. jest. No, fenomenalnie zrobił to Oskar Poźniak. W pierwszej rundzie już mieliśmy kopnięcie na wątrobę, które było widać, że odczuł Dawid Szydrowicz. Teraz weszło kolano, potem znowu kopnięcie. No, umówmy się, na te kopnięcia na korpus nie ma mocnych i jak już wejdzie w punkt, to no niestety kończy się to tak, a nie inaczej. Nie jesteś w stanie kontynuować dalej walki, nie jesteś w stanie wrócić tak naprawdę do pojedynku. Z jednej strony został zasypany gradem ciosów na górę, na głowę Dawid Szydrowicz, chociaż tak jak mówimy tutaj właśnie te kopnięcia na korpus, te kolano, które rozpoczęło całą akcję, było przyczyną właśnie klęski Dawida. Dokładnie tak jak mówisz, no te ciosy to myślę, że to było tak naprawdę kropka nad i, bo umówmy się, jak jesteś przytkany, te ciosy zostały trafione na korpus, no to niestety no, nie ma oddechu, nie ma takiego skupienia, bo skupiasz się na bólu i nie ma tutaj o czym mówić. Miejmy nadzieję, że tutaj Dawid Szydrowicz nie odniósł jakichś poważniejszych urazów i zaraz wstanie i normalnie stanie do werdyktu. Szanowni Państwo, bardzo prosimy o wsparcie dla Dawida Szydrowicza, który jest w rękach medyków służby ratowniczej. Za moment ogłosimy oficjalnie werdykt. No, jak widzimy, krwotok z nosa Dawida, mocno rozbity. No trochę tych ciosów przyjął, mówmy się, pod tą siatką tych grad ciosów. No dużo tego było, więc na pewno urazy na twarzy się pojawiły. Miejmy nadzieję, że na pewno nic tutaj poważniejszego, ale wstaje Dawid, więc cieszymy się, że wszystko z zawodnikiem w porządku. Naprawdę był to bardzo dobry pojedynek. No, młode chłopaki i na pewno dali nam tutaj bardzo ładny pokaz, szczególnie tych stójkowych akcji, bo głównie walka stoczyła się w stójce, więc naprawdę bardzo ładny pokaz. I tym samym Oskar Poźniak dopisuje drugie zwycięstwo do swojego rekordu. Gali Silesian MMA 7. Sędzia Szymon Bońkowski został zmuszony przerwać walkę w drugiej minucie i 51 sekundzie rundy drugiej. Walkę, którą przez TKO zwycięża Oskar Poźniak! Pucharem dla obu zawodników, sponsorem tego pojedynku przypominamy firma HotPay, a za moment parę słów od zwycięzcy. Oskar, świetna walka, ta druga runda naprawdę popis. Bardzo dobra stójka, tak jak wczoraj mówiłeś, pójdziesz po swoje. Mimo tego, że kibice tutaj gospodarza w przewadze, powiedz mi, jak odebrałeś tą walkę? Jak odebrałem walkę? Na pewno muszę przyznać przeciwnikowi, że nie spodziewałem się takiej dobrej postawy w stójce. Pierwsza runda zdecydowanie dla niego
Troszkę byłem zmartwiony, jak to dalej pójdzie po tej pierwszej rundzie, ale dostałem kilka rad od mojego narożnika, któremu dziękuję bardzo. Dostałem kilka rad, wykorzystałem, no i druga runda skończyłem. Taki był plan. Dziękuję wszystkim. Dziękuję tacie, wujkowi, Kasi, którzy przyjechali do mnie. Super miał kibiców i tyle. No tak, pierwsza runda cały czas, można powiedzieć, że wyrównana. Wyrównana, ale w tej drugiej wyszły te dwa uderzenia w stójce i właśnie to przesądziło o tym. Powiedz mi, czy jeszcze coś chcesz dodać kibicom, coś o ciebie. No chciałbym podziękować wszystkim. Bartkowi chciałbym podziękować, wszystkim, którzy mnie wspierali, sparring partnerom, cały Spartacus Rzeszów. Dziękuję tutaj narożnikowi, który przyjechał, tyle. To wszystko. Dziękuję wszystkim też, którzy przyszli. Dziękuję bardzo. A jeszcze raz proszę dla Dawida wielkie brawa! Dziękujemy. Teraz zobaczmy jeszcze najlepsze akcje tego pierwszego pojedynku Gali Silesian MMA 7. Bardzo dynamicznego pojedynku, warto zaznaczyć. Tak jak zapowiadaliśmy, chłopaki nas tutaj nie zawiedli. No, bardzo dużo wymian, co zresztą widzimy w powtórkach. A przed nami, szanowni państwo, druga... Nie byli sobie dłużni ani jeden, ani drugi. Piękny był ten podbródek, to też warto zaznaczyć. Dużo miał też swoich momentów w tej walce Dawid Szudrowicz. Tak, tutaj oczywiście jak największe gratulacje należą się Oskarowi, ale Dawidowi również. Pamiętajmy, że chłopaki mają dopiero po 17 lat, także jeszcze wszystko przed nimi. My dziękujemy widzom YouTube'a i zapraszamy do wykupywania pay-per-view, ponieważ gala tak naprawdę dopiero się rozpoczyna. Rozpoczymy się już na płatnym panelu pay-per-view. Do zobaczenia. Dzięki.